mesin. Sing nganggon mesin. Si awak sing perlu. Men? Pandan ané madué to. Iya. To gén anggo. Nyak ku bergerak. Dija ada unduk yén isin pandan, yén tua-tuané ngorang pidan isin pandan, pang sing ia idup. To, Bu. Kan yén jangin pandan, sing idup. Sing idup. Do jangin pandan idup, Bu, yo. Seger? Iya, cara koko awak uling kéné lah. Wah, tenget sih, Ci. Sing misi pandan. Sing kejangin pandan, pang taén ninggalin ogoh-ogoh hidup tanpa mesin. Begitu? Begitu kalau Nyi Riga di Pangrupukan. Nyi Riga. Apa Nyi Riga to? Sing nawang Nyi Riga, iba. Apa mana Nyi Riga? Hei, ané kan tingtinga, ogoh-ogoh. Mara uling sera kéné, si Riga ada. To ngarap adané. Ngarap. Ngarap. Sik cang tegon. Tegon. Tegon adi kéné. Né tegon. Né tingting ada. Yén tegon dini. Sing kan mai sik. Cik. Oh, tegon. Oh, tegon to masih awak ka si Riga. Yo, Pangrupukan sebelum si Riga. Uling kéné ogoh-ogoh awak. Kéné dadan. Wih, keren. Keren. Nah, ini mas mesin nih. Ah, tanpa mesin. Tanpa mesin. Adi bisa nih. Né dini empat.